A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Wa qala al-Hasanu, la takhruju nafsu ibni Adama minad dunya illa bi hasarati salasin. Innahu lam yasyba' mimma jama'a, wa lam yudrik ma amala, wa lam yuhsini zada lima yaqdamu alaihi. Dan berkatalah Hasan Al-Basri, tidak keluarlah nyawa anak Adam daripada dunia kecuali dengan kerugian, bihasaratin salasin, kecuali dengan segala kerugian yang tiga. Hana keluar nyawöng sidroe-droe aneuk Adam, melainkan deungon lhée boh kerugian. Hana manusia nyang maté tanpa kerugian nyang lhée macam nyoe. Rugoe nyang pertama, innahu lam yasyba' mimma jama'a. Sesungguhnya anak Adam itu tidak kenyang ia daripada barang yang telah dihimpun ianya anak Adam. Rugoe nyang pertama, tanyoe hana pernah merasa troe dari harta nyang ka lheueh tanyoe kumpulkan. Taudeb, tapeusaho harta, ternyata sampai maté geutanyoe hana pernah merasa troe. Nyan rugoe. Hana beda antara ureuëng nyang meuharta deungon ureuëng nyang hana harta. Hana beda antara ureuëng nyang himpon harta deungon ureuëng nyang hana himpon. Meunyoe ureuëng hana harta, ka cocok gobnyan hana troe. Tapi geutanyoe nyang le harta hana troe cit, rugoe. Ureuëng nyang hana harta hana meurasa troe. Geutanyoe nyang tapeuhék droe bak tahimpon harta, hana troe cit, rugoe. Ureuëng hana himpon, hana hék. Ya, geutanyoe hék teuh bak tahimpon harta nyan, tapi saban lagée ureuëng jih hana meurasa troe. Bak han peunoh pruet geutanyoe aneuk Adam melainkan deungon tanoh. Han peunoh pruet geutanyoe aneuk Adam, han peunoh ka han troe-troe teuh. Ya, melainkan pajan barô troe teuh deungon tanoh. Ya, teuka tawoe lam tanoh nyan barô seb. Walam yudrik ma amala, dan tidak memperdapatkan ianya anak Adam akan barang yang diangan-angankan ia. Atra nyang geutanyoe angan-angan, atra nyang cita-cita nyan hana pernah sampai. Makna jih hana pernah sampai pada muntaha jih, pada penghabisan jih. Atra nyang geutanyoe cita-cita nyan hana taperdapatkan. Arti jih hana penghabisan angan-angan geutanyoe. Hana puncak. Meunyoe na nyang puncak, kan trok. Na puncak, na finish jih. Kemungkinan trok. Kan tetapi angan-angan geutanyoe nyan hana finish. Maka adak beurangkaban hana trok-trok geutanyoe bak ujong. Sabab hana garis finish jih, pane na mungken trok geutanyoe. Walam yuhsinu zada, walam yuhsinu zada lima yaqdamu alaihi, dan tidak memperbagus ianya anak Adam akan bekalan bagi barang yang dihadap ianya anak Adam di atasnya barang. Persiapan untuk masa depan geutanyoe, masa hadapan geutanyoe, hana jroh. Ya, reugoe nyang keulhèe, hana tapeujroh persiapan untuk masa hadapan geutanyoe, atra nyang tahadap lé geutanyoe, yaitu akhirat. Nyan mandum ureueng na lhèe macam. Ya. Wa qila li ba'dil ibadi. Qad niltal ghina. Faqala innama nalal ghina man ataqa min riqqid dunya. Dikatakan bagi sebahagian para hamba, qad niltal ghina, sungguh engkau dapatkan akan kekayaan. Faqala, maka berkata ianya Ba'ad, hanya saja mencapai akan kekayaan oleh siman yang merdeka ia daripada perbudakan dunia. Nah. Geutanyong, ya, bak sebahagian hamba, na teurumpok kah kekayaan gata? Jaweueb, nyang meurumpok kekayaan dunia, nyang meurumpok kekayaan adalah ureueng-ureueng nyang merdeka daripada perbudakan dunia. Ureueng nyang hana diperbudak oleh dunia, nyan keuh nyan ureueng kaya. Meunyoe ureueng mantong diperbudak oleh dunia, nyan han kaya-kaya. Nyan geutanyoe mantong ipeulamiet lé dunia, nyan han kaya. Tameusaid ngon dunia, atau tameutuhan deungon dunia. Kiban yai peurintah lé dunia, meunan geutanyoe. Ho nyang yue jak oleh kehidupan dunia, keunan tajak geutanyoe. Nyan berarti geutanyoe hana kaya-kaya teuh. Tapi meunyoe ureueng merdeka geuhnyan daripada perbudakan dunia, nyan keuh nyan hakikat jih ureueng nyang kaya. Walaupun tidak punya harta, tapi hakikat geuhnyan adalah ureueng nyang kaya. Muphom kah? Wa qala Abu Sulaiman, wa qala Abu Sulaiman. La yasbiru an syahwatid dunya illa man kana fi qalbihi ma yusyghiluhu bil akhirah. Dan berkatalah Abu Sulaiman Ad-Darani, tidak bersabar daripada keinginan-keinginan dunia, kecuali oleh siman yang adalah di dalam hatinya man itu barang yang menyibukkan ianya barang akan dianya man dengan akhirat. Ya, neupeugah lé Abu Sulaiman, hana ureuëng nyang sanggup menahan daripada syahwat dunia, kecuali orang-orang yang ada di dalam hatinya kesibukan terhadap akhirat. Tidak ada orang yang sanggup bertahan, bersabar daripada keinginan-keinginan dunia, melainkan orang-orang yang di dalam hatinya sibuk dengan akhirat. Nyang na kesibukan dengan akhirat lam até, nyan keuh ureuëng nyan nyang ék saba, nyang ék peutheun droe daripada hot dunia. Meunyoe até hana sibuk ngon akhirat, até geutanyoe hana kesibukan terhadap akhirat, nyan han ék sabar daripada keinginan dunia. Han ék peutheun. Kiban? Ya. Meunyoe bermanfaat keu akhirat, keu akhirat. Ya? Meunyoe hana manfaat keu akhirat, keu donya. Ureuëng kafé nyang peubuet-buet gét nyan, bila jih beriman, nyan buet gét jih, geukheun deungon ukhrawi akhirat. Meunyoe ureuëng kafé nyan maté lam keuadaan kafé, nyan duniawi. Bah hana manfaat keu akhirat. Wa qala Malik bin Dinarin, dan berkatalah Malik bin Dinar, "Istalahna ala hubbid dunya." Telah kami istilahkan di atas cinta dunia. "Fala ya'muru ba'duna ba'dan," maka tidak memerintahkan oleh sebahagian kita akan sebahagian yang lain. "Wala yanha ba'duna ba'dan," dan tidak melarang oleh sebahagian kita akan sebahagian yang lain. "Wala yad'una," wala yada, wala yada. Tinggal kiban bari? Wala yada'u. Ya, wala yada'una. Allahu ala hadza. Falaita sya'ri ayyu adzabillahi yanzulu alaina. Neupeugah lé Malik bin Dinar, kamoe peugét istilah terhadap cinta dunia. Kiban ya kheun deungon cinta dunia? Kiban istilah jih cinta dunia? Cinta dunia, pertama, tidak memerintahkan yang ma'ruf oleh sebahagian geutanyoe terhadap sebahagian yang lain. Hana lé tapeurintah atra nyang ma'ruf. Alheuh nyan hana lé taceugah atra nyang mungkar, tidak mencegah oleh sebahagian geutanyoe akan sebahagian. Mungkar hana soe tham lé, ma'ruf hana peurintah lé. Nyan meunyoe lagée nyan keuadaan, Allah Taala tidak akan membiarkan geutanyoe di ateueh ini suasana. Allah tidak akan Dan tidak meninggalkan akan kita oleh Allah di atas ini. Ya, ini keadaan, ya. Ya, han neubiarkan lé Allah Taala. Berarti di saat ureuëng hana lé geuamar ma'ruf, hana lé nahi mungkar, hana lé ureuëng nyang peurintah terhadap nyang ma'ruf. Hana geuyue gob lé, hana soe yue lé. Nyan hana lé ureuëng larang nyang mungkar. Nyang ma'ruf hana soe peubuet, sama dengan mungkar dikerjakan secara terang-terangan. Hana lé ureuëng nyang larang. Nyan bak saat nyang lagée nyan, nyan Allah Taala, ya, han neubiarkan geutanyoe di ateueh keadaan nyan. Falaita sya'ri, maka mudah-mudahan, sya'ri, ya, makna droe bulée. Falaita sya'ri, maka mudah-mudahan buluku, ayyu azabillah yanzulu alaina. Itu bermula apa azab Allah yang turun ianya azab di atas kita. Nyoe laita itu peue faedah? Peue? Tamanni. Hah? La'alla? La'alla taraji, laita tamanni. Mencita-cita sesuatu yang hana mungkin wujud. Ya. Maka mudah-mudahan rambutku itu bermula apa azab Allah. Itu yang turun ianya azab di atas kita. Nah, na makna perasaan. Peue boh na? Sya'ri na makna perasaan. Sya'ara yasy'uru. Eh? Maka mudah-mudahan perasaanku itu bermula apa azab Allah, yaitu yang turun, ya, azab di atas kita. Jadi, meunyoe lagée nyan keuadaan geutanyoe, hana memerintahkan terhadap yang ma'ruf, hana mencegah daripada yang mungkar, di saat Allah Subhanahu wa Taala han neubiarkan geutanyoe dalam suasana lagée nyan, ya, mudah-mudahan putra azab yang akan neupeutreun lé Allah Subhanahu wa Taala di ateueh geutanyoe. Arti jih berpotensi turunnya azab. Watée ureuëng hana lé amar ma'ruf nahi mungkar. Nyan hana amar ma'ruf nahi mungkar, nyan keuh nyan cinta dunia. Ya. Ya, teuntang bak Abu Sulaiman, kiban ya kheun cinta dunia. Hana amar ma'ruf nahi mungkar. Arti jih hana amar ma'ruf nahi mungkar nyan karena ureuëng cinta dunia. Alasan, kan? Ya. Istilahkan aja. Istilahkan cinta dunia adalah, ya, hana amar ma'ruf dan hana nahi mungkar. Padahai cinta donya, cinta nyan iduek lam até, ya. Ya. Cinta nyan iduek lam até. Cinta nyan seubut. Cerita nyang bak Abu Sulaiman, kiban ya kheun cinta donya, hana amar ma'ruf nahi mungkar. Ya? Oh, Malik bin Dinar, eh? Ya, kheun Malik bin Dinar. Hana amar ma'ruf nahi mungkar, nyan keuh nyan cinta donya. Arti jih peue? Hana amar ma'ruf nahi mungkar, nyan adalah sebab cinta dunia. Karena ureuëng geucintai terhadap dunia, maka hana amar ma'ruf nahi mungkar. Nah, jadi hana amar ma'ruf nahi mungkar nyan musabab daripada cinta terhadap dunia. Jadi diistilahkan cinta dunia dengan musabab jih. Nah. Até kheun amar keu ureuëng laén. Ya. Ta-amar ureuëng nyang laén untuk mengerjakan yang ma'ruf dan tacegah ureuëng nyang laén daripada berbuat mungkar. Jadi, meunyoe keudroe teuh amalkan, ya. Meunyoe keudroe teuh taamalkan lagée nyang ma'ruf, tapeubuet, lheueh nyan atra nyang mungkar tatinggalkan. Ya. Nyoe keu ureuëng laén peurintah, atra nyang gét-gét cegah daripada nyang hana gét. Ya. Pakon ureuëng han geuteujeuet lé peurintah nyang ma'ruf? Karena cinta keu donya. Gara-gara geuamar ma'ruf nyan na dunia nyang hilang. Na dunia nyang luput. Ya, takot teupéh peurasaan ngon. Ya, walaupun droe peubuet nyang ma'ruf nyan, ya. Tapi keu gob han geuteujeuet peurintah lé, takot teupéh peurasaan, takot difitnah, takot dizalimi lé gob. Ya, nyang karena geutakot, takot, takot nyan dum, maka han lé geupeurintah. Apalagi mencegah mungkar. Ya. Biasa ureuëng leubeh bagah teupéh jih watée tacegah mungkar ketimbang daripada tapeurintah untuk peubuet ma'ruf. Meusé tapeurintah untuk peubuet nyang ma'ruf, iseuôt lé ureuëng, insya Allah. Ha. Bagus ni. Ha? Dan insya Allah, insya Allah, tapeubuet mantong nyang watée. Ha, ka hana beungéh that lah. Ha, tapi meunyoe tacegah atra nyang mungkar, nyan langsong. Ya, langsong teupéh. Até na ureuëng nyang beungéh, meugadôh treuk-treuk nyang taharapkan daripada dunia. Ya. Karena geutakot terhadap atra nyan, maka han lé geuamar ma'ruf nahi mungkar. Nyan meunyoe ka terang-terangan keumungkaran, ureuëng-ureuëng nyang mengerti diam, nyan potensi azab akan ditimpakan. Bak ureuëng peubuet maksiet seucara geusöm. Nyan beda efek jih deungon ureuëng peubuet maksiet seucara trang-trang. Wa qala Abu Hazim, Yasirud dunya yusyghilu an kasiril akhirah. Dan berkatalah Abu Hazim, bermula sedikit dunia itu menyibukkan ia daripada yang banyak akhirat. Bermula sedikit dunia itu menyibukkan ia daripada kebanyakan akhirat. Bék tapeubuet atra donya, dum atra akhirat hase tapeubuet. Ya? Bacut tapeubuet atra donya, dum han hase tapeubuet akhirat. Wa qalal Hasanu, ahinud dunya, fa wallahi ma hiya li ahadin bi ahna'a minha liman ahanaha. Dan berkatalah Hasan Al-Basri, hina olehmu akan dunia. Maka demi Allah, tidak bermula dianya dunia bagi seseorang itu sabit dengan lebih enak daripadanya dunia bagi si man yang menghinakan ianya man akan dianya dunia. Maka demi Allah, tidak bermula dianya dunia bagi seseorang itu sabit dengan lebih enak daripadanya dunia bagi si man yang menghina ianya man akan dianya dunia. Jadi, neupeugah lé Hasan Al-Basri, neuyue bak geutanyoe peue kheun beutahina donya, taanggap enteng dunia. Ya. Karena dunia nyan tidak akan lebih enak melainkan bagi orang-orang yang menghinakan dunia. Ya. Keu ureuëng-ureuëng nyang hina donya, ureuëng nyang anggap enteng donya, nyan keu ureuëng nyan. Nyang paling merasa enak dengan dunia. Tapi meunyoe ureuëng geuanggap penting donya, geuanggap hebat donya, nyan geuh hana geurumpok mangat nyan tentang dunia nyan. Biasa keu ureuëng nyang hana mita, ikheun lé ureuëng nyang hana geutupat mangat. Hana geutupat mangat. Nyoe geutupat mangat. Bak geuduek geubeudôh. Ya? Padahai geubuet ka meunan. Nyang ureuëng nyang hana beudôh-beudôh bak duek, nyang ureuëng ka meupat mangat. Ya? Ya, ka meupat mangat. Jadi, meunyoe terlalu berharga dunia, nyan susah sabe deh. Susah teuh. Susah teuh gata nyang kana, susah teuh gata gohlom na. Até na pih susah, até hana pih susah. Man beda-beda cara susah lah kan. Nyang keubeh buet susah. Ureuëng nyang na susah, ureuëng nyang gohlom na susah pih. Ya. Man beda lah kan. Ya. Di susah ureuëng kana, kiban cara bak tajaga. Kiban cara nyang mata nyang kana nyoe bék abéh beumeutamah lom keudroe. Ya. Susah ureuëng gohlom na, kiban cara beuna bacut. Ya. Ya. Bandua jih susah. Man meunyoe susah, pat rumpok mangat. Wa qala aidan, "Idza aradallahu bi'abdin khairan, a'tahu minad dunya atiyatan, summa yumsiku. Fa idza nafadha a'ada alaihi." Dan berkatalah ianya Hasan Al-Basri pula, apabila bermaksud oleh Allah dengan seseorang hamba akan kebaikan, niscaya memberi ianya Allah akan ia hamba daripada dunia akan satu pemberian. Summa yumsiku, kemudian menahan ianya Allah. Fa idza nafadha, maka apabila habis ianya pemberian. A'ada alaihi, niscaya mengembalikan ianya Allah di atasnya hamba. Nafadha, tumbuh, habéh. Neupeugah lé Hasan Al-Basri lom, apabila Allah Taala neuiradah kebaikan terhadap sidroe hamba, nyan neubi pemberian dunia keu jih, neubi dunia keu jih hanya sekedar saja. Ya. Lheueh neubi nyang atra nyan bacut, kemudian neutheun hana neubi lé. Até ka habéh eunteuk, neubi lé lom bacut. Ya, meunan. Nyan tanda ureuëng nyan ka sayang lé Allah. Ya. Até ka habéh neubi lé bacut, até ka na nyan bacut, hana neubi lé laén. Sehingga tan ka na nyan habéh. Ka habéh ka peureulée lom, neujok lé lom bacut. Ya. Keu lé ureuëng itamong na tapi hai dong-dong. Ya, itamong na tapi hai dong. Ya, lheueh meurumpok meunan meudua boh umpang nyan trok lhée uroe hana meurumpok meudineng. Habéh dah lhée boh umpang ureuëng baru meunan meurumpok lom. Ya, jadi hana geurumpok keubah lagée. Ya, hanya untuk kecukupan. Habéh tan ka na nyan, neujok lé laén lom. Nah, meunyoe teungoh mantong na atra nyan, nyan hana neujok-jok lé. Nah, geukôb-kôb na han geurumpok. Nah, nyan tanda ureuëng neusayang lé Allah. Tanda ureuëng neuiradah kebaikan lé Allah. Meunan neupeugah lé Hasan Al-Basri. Wa idza hana alaihi abdun basata lahud dunya bastan. Dan apabila hina di atasnya Allah oleh seseorang hamba, niscaya menghampar ianya Allah baginya hamba akan dunia akan sebagai hamparan. Meunyoe ureuëng nyan ureuëng neupeuhina lé Allah, nyan neubuka dunia terhadap ureuëng nyan selebar-lebarnya. Nyan tanda ureuëng nyan hina di ateueh Allah. Pakon hina? Pakon terbukti hina? Karena diberikan sesuatu yang hina. Kiban hina, ureuëng mudah rezeki, peue nyang geucok na laju bunoe keudroe habéh nyoe ka meutamah lé laén. Ya. Até geubloe kaméng, ipeugah lé ureuëng po nyang kaméng nyoe eu. Sibuleuen trok bak gobnyan ka itoh aneuk. Até bak gob eu, até bak gobnyan ka itoh aneuk. Ha? Ha, kiban cara hina ureuëng nyan? Karena bukti hina, karena diberikan sesuatu yang hina. Mana mungkin barang yang hina diberikan kepada orang yang mulia? Dunia nyoe hina di ateueh Allah Taala, watée neuplè, neutuangkan, neuberikan seluas-luasnya kepada seseorang, itu bertanda orang tersebut hina di sisi Allah. Ya, enteng ureuëng nyan di sisi Allah. Ya, meunan. Kiban keuadaan Teungku lé nyoe. Hai. Paih-paih droe. Ha, paih-paih droe. Hana paih sagai. Bukan tapupaih-pupaih laju. Ha. Berarti keubah paih-paih droe kan hana paih sagai. Padahai nyan nyang paih. Ha? Ha. Bukti neuiradah kebaikan lé Allah. Jadi han meulebar ho laén. Ya, han meulebar ho laén. Itu tamita nyan sép-sép laju. Pena tapike keu peuluwah lampôh. Hah? Ya. Di keumukoh nyoe-nyoe, eunteuk nyang ka kuneng-kuneng padé ukeue nyan, ka lé tamutang laju. Mak kuneng padé theun takeumukoh awai. Hah? Ya, nyang ka keumukoh bayeue ata nyan, tilheueh bayeue utang, itheun lé mak kuneng padé ukeue. Meunteunai peutaba lampôh adak meumurah that ka hana lam pikeran. Neubloe lampôh Teungku saboh, beutôi-beutôi murah. Keu lé ureueng mang blah, keudroe neuh 3 ribèe mantong. Kiban na nak pike meunan nyoe. Kan? Tapi meunyoe na tinggai padé uroe nyan ukuran bacut, ka roh tapike. Na péng, tapi hana kontan mandum jih. Hai sakana meusiteungoh ilèe ka jeuet. Nyan bak tamita siteungoh treuk nyan beutih ulèe tu. Hah? Ya, mulebar, mulebar jih ulèe keudeh lom. Nah, ureueng nyan hana, na gohlom tabloe lampôh nyan hana itu. Tiep-tiep jaroe keudroe tu na péng leubeh bacut, lheueh habéh na leubeh bacut. Nyang sakét-sakét, na ngon tajak rumoh sakét. Nah. Dudoe ka barang 100. Nah, ipéng teuh nyang na 50. 50 treuk ka geuteumutang. Meulayu uroe nyan kata nyang pat na buet lagèe nyan. Nah, peue jeuet tapeubuet. Kan teuntèe pat na buet. Hah? Nah, sabab na stok itu nyang bacut, na kah di rumoh tu. Lheueh tabloe lampôh nyan, ya, ka mutang. Ka minus deh. Jadi meu-eu laén. Meunyoe ureueng nyang neubi lé Allah ubé-bé paih, hai rumpok meu-eu laén. Gadôh laju peulaén lam pikeran. Nyang honda nyang kana nyan mantong asai beujeuet tajak. Hana pike keu honda barô. Man trép-trép sigoe habéh busi nyan insya Allah, kan? Na ngon gantoe. Keu gantoe honda barô nyan hana lam pikeran tu. Hana luwah that pikeran, hana jiôh. Wa kana ba'duhum yaqul, dan adalah sebahagian mereka itu berkata, ya, fi du'aihi, pada doanya ba'an, peue kheun, "Ya mumsikas sama an taqa'a 'alal ardi illa bi idznika. Amsikid dunya anni." Wahai zat yang menahan langit, bahwa jatuh ianya langit di atas bumi kecuali dengan izin Engkau. Amsik, tahan olehmu akan dunia daripadaku. Langét hana tiang, eh? Langét hana tiang. Tapi hana jatuh keunoe. Tanpa izin Allah, meunyoe kon izin Allah, langét nyan han rhot keunoe ateueh bumoe. Sedangkan tiang jih hana. Nah, nyan soe nyang tukang peutheun? Allah. Dengan kekuatan Allah, langét nyan bertahan di langét, sekalipun tidak ada tiang, tapi tidak akan jatuh ke bumi. Geumeudoa lé sebagian ureuëng, ureuëng sufi, "Ya mumsikas sama. Amsikid dunya anni." Lagée ka neupeutheun langét, ya Allah, deungon keukuasaan Droe, meunan kheueh neutheun donya daripada lôn. Tadi, eh? Ya? Nah, hai puyah tu. Eh? Bék neubi donya keu lôn, ya Allah. Meunan jih bék neubi lé Allah kan sesuatu nyang hana bermanfaat pada akhirat. Meunyoe atra nyan na potensi bermanfaat pada akhirat, beuneubi lom. Ya. Geupeujiôh, geuyue theun tu, ya. Wa qala Muhammad ibnul Munqadar. Ara'aita law anna rajulan shamat dahra la yuftiru wa qamal laila la yanamu wa tasaddaqa bimalih wa jahada fi sabilillah wajtanaba maharimallah ghaira annahu yu'ta bihi yaumal qiyamah. Fayuqalu, "Inna hadza a'zama fi ainihi ma sagharahullah. Wa saghara fi ainihi ma a'zamahullah. Inna hadza a'zama fi ainihi ma sagharahullah. Wa saghara fi ainihi ma adzamahullah. Kaifa tara yakunu haluhu? Faman minna laisa hakadha? Ad-dunya azimatun indahu ma'a ma iqtarafna minaz zunubi wal khataya. Dan berkatalah Muhammad bin Al-Munqadar, "Ara'aita, apa pendapat engkau? Jikalau bahwa sungguh seseorang laki-laki itu puasa ia ad-dahra, akan sepanjang masa, la yuftiru, tidak berbuka ia." Sabe-sabe ureuëng geupuasa, tiep uroe geupuasa, panjang masa ju, hana buka-buka. Wa qamal laila, dan berdiri ia akan malam, la yanamu, tidak tidur ia. Malam hana geuéh-éh, sabe-sabe lam ibadat. Wa tasaddaqa bimalihi, dan bersedekah ia dengan hartanya. Harta geuhnyan mandum-mandum geupergunakan kepada jalan kebaikan. Wa jahada fi sabilillah, dan berperang ia pada jalan, pada sabilillah. Asai na perang sabilillah, sabe hadir. Nyang ban kehidupan nyan. Wajtanaba maharimallah, dan menjauhi ia akan segala yang diharamkan Allah. Ghaira annahu, ya, kecuali bacut, bahwa sungguhnya seseorang laki-laki itu didatangkan dengannya laki-laki pada hari kiamat. Fayuqalu, maka dikatakan orang, "Inna hadza, sesungguhnya si ini, itu besar pada matanya si ini oleh barang yang dikecilkan akannya barang oleh Allah, wa saghara fi ainihi, dan kecil pada matanya laki-laki oleh barang yang dibesarkan akannya barang oleh Allah." Jadi, puasa sabe-sabe. Puasa sunat, hana buka-buka. Malam sabe-sabe lam ibadat, hana éh-éh. Ubena harta meuseudeukah. Asai na sabilillah sabe hadir. Ubena buet nyang neupeuhareuem lé Allah Taala mandum geupiôh nyan. Akan tetapi ureuëng nyan watée uroe kiamat nyan didatangkan di hadapan Allah, kemudian diumumkan. Ya, peue teuma geuumumkan, ureuëng nyoe adalah ureuëng nyang rayeuk bak mata geuhnyan sesuatu nyang neupeuubeuet lé Allah. Dan ubeuet bak mata geuhnyan sesuatu nyang neupeurayeuk lé Allah. Atra nyang neupeurayeuk lé Allah, céb bak pandangan geuhnyan. Atra nyang neupeuubeuet lé Allah bak pandangan geuhnyan rayeuk. Nyan ban diumumkan pada hari kiamat. Kaifa tara yakunu haluhu? Bagaimana engkau lihat diperdapatkan akan keadaannya? Ya, kiban pendapat droen, pakon geuhnyan lagée nyan, peue kheun na lagée nyan diumumkan deungon watée uroe kiamat. Watée geupeugah pengumuman meunan sama dengan kan geutakyir geupeumalée deh. Ya. Nyoe ureuëng nyoe atra nyang geupeurayeuk lé Allah nyan céb bak mata jih, atra nyang céb bak pandangan Allah raya that bak mata jih. Nyang meunan geuumumkan. Padahai geuhnyan puasa sunat sabe-sabe, malam sabe-sabe ibadat, ubena harta geumeuseudeukah, asai na sabilillah sabe geuhadiri. Hana geupeubuet buet nyang neupeuhareuem lé Allah Taala, tapi geupeumalée teungoh watée uroe kiamat. Faman minna laisa hakadha? Maka bermula siapa daripada kita itu yang tidak ada ia itu seperti demikian? Soe na man di antara geutanyoe nyang hana lagée nyan? Hah? Ya, geutanyoe soe teuma antara geutanyoe nyang hana lagée nyan? Kan mandum lagée nyan. Peue teuma mandum lagée nyan, atra nyang neupeuubeuet, atra nyang neupeurayeuk lé Allah Taala, ubeuet meuta teuh. Atra nyang neupeuubeuet lé Allah rayeuk. Peue teuma nyang neupeuubeuet, nyang ubeuet lam pandangan Allah? Donya. Tapi bak pandangan geutanyoe ka rayeuk deh. Ya, peureulée bak Allah Taala hana peureulée sagai deh. Lam pandangan geutanyoe peureulée that deh. Ya. Ada nyan atra nyang neupeurayeuk lé Allah. Ya. zuhud, wara, meuteujih. Nyan hana rayeuk bak mata geutanyoe. Mandum meunan. Kiban mandum meunan. Ad-dunya azimatun indahu ma'a maqtarafna minaz zunubi. Bermula dunia itu sangat besar di sisinya beserta barang yang kita lakukan daripada dosa. Ya. Donya rayeuk di mata, lheueh nyan tamah lom deungon dosa nyang geutanyoe peubuet. Dosa nyang peubuet tanggap kecil kan? Hai meuhana tanggap kecil, hana tapeubuet. Atra donya ubeuet bak Allah, bak geutanyoe azimah, rayeuk. Dosa nyan rayeuk bak Allah, bak geutanyoe ubeuet. Donya. Na hubbud dunya lam até. Nyan, ha? Tanyoe nyang geularang hub. Nyang geularang nyan hubbud dunya. Nyang teucela nyan hubbud dunya, cinta kepada dunia nyan nyang teucela. Bukan mencari harta yang dicela, tapi cinta terhadap harta. Ya? Ya. Jadi, meunyoe ureuëng nyan geuibadat kuat, tapi keu harta gobnyan cinta, nyan karena cintanya teucela. Lheueh nyan ureuëng nyang banyak harta tapi tidak teucela. Saidina Utsman sangat banyak hartanya. Nah. Man hartanya ka hana mungkin trok keudroe di langét, itreun, itreun jih. Kan tetap na proses jih. Arti jih na usaha. Tapi Saidina Utsman zuhud. Hartanya banyak. Na teucela harta, kon harta nyang teucela, berarti cinta terhadap harta. Saidina Utsman hana cinta terhadap harta. Harta nyan. Ya. Karena sabé lawahé kalam. Ya. Ya. Nyoe nyang teungoh geupeugah, peue kheun haba para sahabat yang berkenaan dengan tercelanya dunia. Jadi watée geupeugah, geupeukhek teungoh watée uroe kiamat. Inna hadza adzama fi ainihi ma sagharahullah. Sesungguhnya ureuëng nyoe adalah ureuëng nyang geupeurayeuk atra nyang neupeubuet lé Allah. Rayeuk pandangan gobnyan atra nyang neupeubuet lé Allah. Peue man ma inan, nyoe teungoh berbicara tentang dunia, berarti keunan haba jih. Ya. Takalon siak kalam, ya, alur kalam, ya, nyang keu nyoe alur cerita jih, ya, keunan. Ya, meunan. Karenanya, walaupun dalam teks jih hana geupeugah nyang ureuëng nyan ureuëng cinta dunia. Ya, tapi watée geupeugah rayeuk pandangan gobnyan, peue geupeurayeuk atra nyang neupeubuet lé Allah, pembicaraan tentang masalah nyoe, berarti atra nyang geupeurayeuk nyan adalah dunia. Watée na harta tapi hana geucintai, na berarti geutanyoe hana tajaga harta? Wah. Hana. Ureuëng na harta, na geujaga harta daripada musnah? Mesti. Mesti. Mesti geujaga. Meunyoe hana geujaga dari kemusnahan, nyan berarti tadyi', menyia-nyiakan harta. Hanjeuet. Ya, menyia-nyiakan harta tidak boleh. Termasuk agama datang, salah satunya adalah untuk menyelamatkannya. Ya? Menyelamatkan harta, menyelamatkan jiwa, menyelamatkan wibawa. Jadi antara cinta dengan memelihara, nyang klem-klem. Ya. Meunyoe cinta, nyan buet até. Geuduek jeuet barangkapat, tapi lam até geuh nyan. Ya, geupeugah jeuet barangkapeue, lam até geuh nyan. Meunyoe menjaga bunoe, nyan buet lahé geutanyoe. Lagée meusé meunoe. Nyan rumoh kaca. Aneuk miet imeu'en bola di sampéng rumoh. Nyan peue tatham aneuk miet meu'en bola di sampéng rumoh tanyoe, nyan peue bék. Ya. Pakon meunyoe hana tatham, nyan sigoe keunong bola, teupeurhôi mandum. Man peue até tatham bék ka meu'en bola atau rumoh nyang keunong bola reuloh kaca lôn. Nyan peue kheun geutanyoe ureuëng cinta keu rumoh kaca. Kon kon, ya. Bunoe rumoh geutanyoe kaca bunoe. Payah tajaga daripada sesuatu yang membinasakannya. Nyan meunyoe nyan bola imeu'en, meunyoe keunong bola hancô treuk, tapeugah bék ka meu'en nyan. Nah. Gohlom teurumpok peugah, geudum keunong bola bak kaca. Pring tu. Takut. Nah, nyoe ureuëng hana cinta keu. Ka bicah kaca keunong bola buet aneuk miet. Takut. Tapeugah laén teuh na péng. Ya. Jadi hana bleuem geuh. Ya. Até peue kheun até gadôh harta hana jeuet keu masalah. Beutôi. Ya. Geukheun geutanyoe cinta keu harta gara-gara aneuk miet teungoh na palée cék jaroe kheuk-kheuk kaca. Meusé tatham aneuk miet kheuk-kheuk kaca, kheun cinta keu donya geutanyoe. Hana kheun nyan jaga daripada kerusakan. Ya. Hana taeu kai kheuk, bék taseutôt aneuk miet nyan. Ya? Ya, bék taseutôt soe kheuk nyang ho beusoe, tak keumalon. Ya, taeu soe kheuk, ya, hana payah meunan. Nyan meunyoe trok keunan taseutôt pép-pép, trok meusiuroe, nyan kheun cinta. Karena cinta. Jadi, meunyoe jaga peue, sebelum kerusakan, geutanyoe tajaga. Tateukeudi ka rusak, hai kiban tapeugét. Ya, hana masalah sapeue. Nyan meunan beda jih. Kon berarti hana cinta terhadap dunia, hana cinta terhadap harta, membiarkan harta begitu saja. Tanpa penyelamatan nyang keu. Kai biseuk peugah lampôh, payah tagleng mat thot. Ya, payah tapeuteubiet surat, nyoe pat surat. Ya, nyoe pat cie lampôh lôn. Cinta that keu lampôh nyang kon, jaga harta jipop. Ya. Wajib, ya, menjaga. Menjaga harta wajib. Menjaga harta daripada kebinasaan, daripada tadyi' wajib. Cinta kepada harta tercela. Ya, benar. Meuklèh-meuklèh nyang hana meusapat dua macam. Kaji. Wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallam.